tervist, kallid ülispordifännid! Oleme jõudnud suve pealinna Pärnu ülipallile 2023 ja nüüd proovime välja selgitada, millise mõttelaadiga inimesed on siia kokku tulnud. Ja mitmendat korda sa oled ülipallil osa võtmas? Ülipallil esimest. Kolmas aasta, sest vaadake neid häraseid. Kui mi mälu ei peta, siis on mu teine ülipall. Ühte tooli oleks veel vähe. Ma ei kaida. Mis on see kõige meeldejäävam hetk ülipallist? Ma arvan, et tegelikult mitte ainult ülipall, vaid tudengipall ja siis ma ütleks selle kohta Dünamo võistkonna esimene võit 2012 Saarema. Minu jaoks oli vanasti selline asi nagu andami kogumine. Kunagi oli traditsioon, et kostüümi auhinna korjasime siit samast tudengite käes, et kes pani kondoomi, kes pani šokolaadi, kes pani jooke ja kahjuks või õnneks on see traditsioon katunud. Ei mäleta midagi, aga te teate miks. Mis vanusest asuks ema juurest välja kolida? 19. No siis kui mugav on. No minu elufilosoofi ütleb, et 10-aastaselt võiks juba kodust välja minna. Ma ei ole kunagi kodus käinudki. Aga mida teevad lastekodulapsed? Oi, 27. Kas üldse on sellist vanust? Miks üldse peaks tahma ema juurest välja kolida? Isegi kui sa ei taha, sest kui sa oled 40, siis sa peaks ammu välja kolinud olema. Noh, idee poolest täpselt siis, kui on õige aega, kui me peame ütlema mingi numbri. No ütleme, 27 võiks sul olla normaalne töökoht, enam vähem on ja natukenegi ja välja minna. Saad õhtul koju naiski viia, saad aru, muidu ema on kõrval toas suhtsukene rõve. Jo. Kas see on kuidagi seotud ka sinu ruuni total leveliga või sul on pigem suuremad numbrid, sest kajakad on käinud, et sa oled suur ruuni fänn? Absoluutselt. 27 ei ole mitte kuidagi seotud minu rune numbriga. Minu rune number on Max. Ma olen maksimaalse total leveliga mees, 2776. By the way, ma müün oma konto. Mis vanuses peaks ema juurest välja kolima? Millal võiks nagu meestega elama hakata? 48 võiks olla see hetk, kus sa meestega hakkad elama. Kas pigem juust või sink? Juust. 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 Sink. Kas Liis Lemsalu või Grete Paia? Ei tea kumbagi, aga Liis Lemsalu. Liis. Oh, Grete Paia. Kas... What do you mean? Kas lumi on kollane või valge? Pigem valge. Valge. Kollane kindlalt. Oi, kollane lumi. Oi. Kollane. Miks te tulete siia tagasi? Mõtleks, et käi sportima. Et me nalja tavaliselt ei käi tegemas. Mina tulen nalja tegema. Oli vaja. Pidu on siin. Mul ei ole kodus lihtsalt midagi muud teha. Ma olen töötu. See on äge. Ja mis pärast saab, on veel ägedam. See rongkäik, opa, pijamad. Üks soovitus. Osalejatele nii-öelda seitsmendaks ülipalliks, milleks tasub ja miks tasub üldse ülipallile tagasi tulla või siis vähemalt esimest korda siia kohale tuu ilmuda? Sest see ei toimu Viljandis. Ja südamest tänan teid, kallid televaatajad, meie armsad fännid. Ma loodan, teile meeldis ja loodetavasti kohtume teiega järgmisel aastal.